Bonsoir les enfants. L'histoire de ce soir, présentée par le monde des enfants, s'intitule Pico, le plus petit manchot. Nous allons à présent débuter cette histoire. Mais avant de poursuivre notre vidéo, je t'invite à t'abonner et à cliquer sur la petite cloche de notification pour ne rien manquer de toutes nos belles histoires. Un grand merci à toi de nous écouter tous les soirs et de nous suivre. Nous allons à présent commencer. T'es-tu installé dans ton lit? As-tu attrapé ton doudou? Très bien. À présent, ferme les yeux et décompte avec moi. 5, 4, 3, 2, 1. Dans le monde blanc et froid, où la neige danse toujours avec le vent, vivait un petit manchot nommé Pico. Pico était petit, avec des plumes tout ébouriffées qui le faisaient ressembler à un duvet doux. Un jour, alors que le soleil disait bonjour avec un timide sourire, Pico demanda à sa maman: « Maman, pourquoi suis-je différent des autres manchots ?» Sa maman, avec un sourire aussi chaud qu'un câlin, répondit: « Pico, comme tous les flocons de neige, chacun de nous est spécial. » Pico, ses petits yeux pétillants de malice, pensait beaucoup à cela. « Je veux trouver ce qui me rend spécial, » se dit-il. Alors, il prit une grande respiration, gonfla sa petite poitrine et fit le premier pas en dehors de leur nid douillet. « Je vais découvrir, » chantonnait-il, « ce qui rend Pico Pico. » Avec des petits sauts, Pico commença son aventure, prêt à découvrir le secret de ses plumes ébouriffées. Il ne savait pas encore qu'il rencontrerait très bientôt quelqu'un de très grand et de très sage. Il était prêt à apprendre, à rire et à découvrir ce qui le rendait unique, car Pico était un petit manchot avec un grand cœur, prêt à embrasser le monde. Alors que Pico se balançait joyeusement, il leva les yeux et vit quelque chose de très grand devant lui. C'était Kona, le manchot empereur, qui ressemblait à une montagne douce et brillante. « Bonjour !» gazouilla timidement Pico. « Je suis Pico. Pourquoi es-tu si grand ?» Kona se pencha vers Pico et dit d'une voix profonde et rassurante: « Bonjour Pico. Dans notre monde, chacun grandit à sa manière, comme les étoiles la nuit. Chacune a son propre rythme. » Pico battit des ailes émerveillé. « Je veux être grand et sage comme toi. » Kona sourit. « Pour être sage, il faut beaucoup écouter et apprendre. Veux-tu que je t'enseigne ?» « Oh oui !» s'exclama Pico, sautillant sur place. « Je suis prêt. » « Alors, viens avec moi, dit Kona. L'aventure, c'est aussi apprendre et partager. » Pico se sentit soudain grand à l'intérieur, son cœur battant comme un tambour joyeux. Il allait apprendre et grandir, et ça, c'était aussi excitant
que la découverte d'une nouvelle ère de jeu. Kona, avec un clignement d'œil, commença à marcher et Pico le suivait, ses petites pattes laissant des empreintes à côté de celles bien droites de Kona. Il était l'heure d'apprendre, de jouer et de grandir. Pico et Kona s'assirent ensemble sous le ciel scintillant. Les étoiles brillaient comme de petites veilleuses dans la grande chambre noire du ciel. Pico, Commença Kona. chaque étoile là-haut est comme un rêve ou une leçon que nous apprenons. Pico leva ses yeux ronds vers le ciel. Des leçons? Comme compter les poissons? Ou apprendre à glisser sur la glace? Exactement. Rit doucement Kona. Mais aussi apprendre à écouter, à partager et à prendre soin des autres. Pico pensa à ses amis, à sa famille et sentit son cœur se réchauffer. « Je veux apprendre tout ça !» s'écria-t-il. Et tu apprendras, petit à petit. Kona promit en tapotant doucement la tête de Pico avec son aile. Comme l'étoile du soir qui clignote doucement pour dire bonne nuit, tu apprendras petit à petit. « Je vais devenir sage et scintiller aussi ?» demanda Pico, un sourire somnolent se formant sur son bec. Oui, Murmura Kona. et même quand tu fermeras tes yeux pour dormir, ton cœur continuera de prier. Pico bâilla et s'enroula dans son doux plumage. « Bonne nuit, Kona. Merci de m'aider à briller. » Et avec les étoiles pour l'éveiller, le petit manchot plein de rêves et le grand manchot sage s'endormirent, leur cœur scintillant en harmonie avec les lumières de la sagesse. Le matin vint et Pico se réveilla en s'étirant. « Bonjour, soleil !» dit-il gaiement. Bonjour Pico, prêt pour un nouveau jour? Kona lui fit un clin d'œil. Pico hocha la tête et ensemble ils marchèrent le long de la banquise où la neige semblait étinceler comme du sucre. Bientôt, ils rencontrèrent un groupe de manchots, chacun différent et spécial. Il y avait Lila avec ses plumes brillantes qui aimait glisser et plonger. « Oui, regardez-moi !» criait-elle joyeusement. Et voici Benny, le manchot qui aimait chanter à la lune. La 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 la, j'aime la nuit. Fredonnait Benny, doux comme un murmure. Pico écarquilla les yeux. Ils sont tous si uniques, dit-il, Comme toi, ajouta Kona. chaque manchot ici est unique et spécial. Pico sourit. je peux glisser et chanter aussi. Oui, Rit Kona. tu peux apprendre et partager tes propres talents. Alors Pico essaya de glisser sur la glace, ses petites pattes écartées. Oui. Il riait si fort que les autres manchots vinrent le rejoindre. Tu vois, Pico, Dit Kona. tu es unique et merveilleux. Pico sentit son cœur danser. Je suis Pico, le manchot unique. Et tous les manchots dansèrent et glissèrent ensemble,
célébrant leur différence sous le ciel bleu clair. Après avoir glissé et joué, Pico se sentait un peu fatigué. Il s'assit, enroulant ses petites ailes autour de ses genoux. Kona s'approcha et dit: Pico, tu as l'air songeur. Que penses-tu? Pico leva vers lui des yeux remplis de questions. Kona, est-ce que je serai toujours assez spécial, même si je ne suis pas le meilleur glisseur ou le meilleur chanteur? Kona s'assit près de lui. Pico, être spécial ne veut pas dire être le meilleur en tout, mais être toi-même avec tout ton cœur. Pico réfléchit puis sourit. Je suis le meilleur à être Pico, n'est-ce pas? Kona rit joyeusement. Exactement. Et c'est ton trésor le plus précieux, la confiance en toi. Alors Pico se leva, se dressa bien haut sur ses petites pattes et déclara: Je suis Pico et je suis fier de moi. Kona applaudit. Bravo, Pico. Et là, sous le soleil doré, Pico se rendit compte qu'il n'avait pas besoin de comparer ses glissades ou ses chants. Il était parfait tel qu'il était. C'était sa confiance qui le rendait aussi brillant que le soleil. Le ciel commençait à se teinter de rose et d'orange, annonçant la fin du jour. Pico bâilla, ses petits yeux devenant lourds. Kona, je suis tout fatigué, murmura Pico, se frottant les yeux avec ses ailes. C'est l'heure de se reposer, Pico, dit Kona en le guidant vers un nid douillet fait de neige et de plumes. Tout comme les étoiles ont besoin de la nuit pour briller, toi aussi tu as besoin de dormir pour rêver et grandir. Pico se nicha confortablement dans le nid et regarda le ciel s'assombrir. Kona, me chanteras-tu une chanson pour m'endormir? Demanda-t-il avec espoir. Bien sûr, mon petit. Kona éclaircit sa voix profonde et commença à chanter une douce mélodie sur l'océan qui berçait les vagues et les rêves des manchots. Pendant que Kona chantait, Pico se sentit flotter sur les mots doux comme un nuage. Ses yeux se fermèrent et il glissa dans un sommeil paisible, un sourire sur son bec. Bon voyage dans les rêves, Pico, murmura Kona en terminant sa chanson. Que tes rêves soient aussi grands et lumineux que ton cœur. Et dans la douce étreinte de la nuit, Pico rêva d'étoiles danseuses et de nouvelles aventures, enveloppées dans la chaleur de l'amitié et la mélodie du repos bien mérité. Il est à présent l'heure de faire dodo, les enfants. Je dois vous quitter. Je vous dis à bientôt. Au revoir.